Senler misiz, soğlar mısız? Hürmetli, kadirli, gaziz milletteşlerimiz. İsenler misiz, soğlar mısız? Jırmon süyüşü tamaşaçılarımız. Soğ mısız? Duğanlarım, dostlarım. Jırlarım. Jırlarım siz şıtıp yüreğimde ilkırında çeşek atığız. Күп ме болса сізді күш һәм ялқын шул қадәрле жирдә хақығыз дип дәшәм бүген герой шағирыбыз Муса Жәлил сүзләре белән. Сахараларга чыксаң җырлар, җырлар, дустым. Шықсан, ялғыз үйірмә, ялғыз ұғыз бағашы юлдашы. Яннарыңда өзі болмаса да, ұйларыңда болсын жанасырың. Сахраларға шықсан, жырлар, жырлар, тұлғашысыр сайрар қошы болыр. Маңларыңнан жанан жүйінгілейір, үйрегәл өміріне қошы болыр. Сахраларға шықсан, жырлар, жырлар, тұңғашықсы сойрар құршы бұлы. Маңларыңнан жаңын жүйінгілейі, үйреген өміріне құршы бұлы. Сахраларға шықсан, үйкі мұңайма, қайғы көрдім дейіп артықта. Әйтәсін әнә жилер әйтә, яқ үтмәді сүйіні шатлықта. Сахраларға шықсан, жырлар, жырлар, тұңғаушысы сойрар қоршы болыр. Мұңларымның жаңын жүйінгілейін, үйрегәл өміріне құршы болыр. Сахраларға шықсан, жырлар, жырлар, тұңғаушысы сойрар қоршы болыр. Мұңларымның жаңын Сахраларға шықсаң, шәшіләріңі Юмшақ сыйпап соба жейсен Оңыр көйлер зая өтті деймә Сын сәләмәт тәләмін исен Сахраларға шықсаң, жырлар
тыңлаушысы сойрар қошы болыр. Мұңарынан жаңан жүйелі, елегені өлі құшы болыр. Сақраларға шықсан жырлар жырлар, тыңлаушысы сойрар қошы болыр. Мұңарынан жаңан жүйелі, елегені өлі құшы болыр. Мұңарынан жаңан Башқұртстан салауат. Инде шу жетеклем яқын қадірлі кішілерім, достарым, ежеташларым жиылғанда, фәнер менің бүгін жырлысы ғана түгел. Жырлысы ғана түгел әтті. Би есім дәкелі, әйтәлі, Илнур, Үзірәлі, өзіміздің тігі, татар, күйі. Дәкелі, залда қошылушылар табылыр, мина қошылып бейірге. Әминәмдір бұлар, әминәм. Бей білмәсәң дәбейі, бұңелігі кірді бәйрәм.
Татарстанның халық артисті Хәния Фәрхи. Алия қызым, рахмет әмин әбіз үшін. Рахмет сізге бік зұр. Ой, рахмет ұстам. Зәйна Фәрхеддинова. Хәния, исәнік саулық тілейм. Хәр вәғіп барлы яшәуіні пропагандировать етті. Рәхмәт. Бергә шулай пропагандировать итәк киләчәктә дә. Без бит барлылар, Зәйнәпкәем. Балалар исән сау булсын. Әлбәттә киләчәк матур булсын. Шулай мәңге саклан. Мин сине бик яратам, рәхмәт, Зәйнәп. Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, юбилярыбызны яратып, хөрмәт итеп килгән кадерле кунаклар. Бүген без сезнең белән бергәләп яраткан Хәния Фәрхине гомер бәйрәме белән котлап, онытылмаслык кичә уздырырга җыелдык. Хәния Фәрхигә бүген... Абзый, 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 туктан эшлисең соң син. Без бит синең белән табын артында түгел, тамадалар түгел. Без синең белән бүген конференциялар. Бүген Хәния ханымны котлар өчен иң шәп җырчылар, бары тик асыл егетләр генә җыелды. Менә мисал өчен тыңла игътибар белән. Гомерләрне үлмәс җыр итәек җырын төрле елларда Венера Ганиева, Салават Фәтхетдинов ташырлаган. Ә бик беләсегез килсә, ул җыр махсус Хәния Фәрхи өчен язылган булган. Һәм аны беренче башкаручы да Хәния ханым. Бүген исә әлеге җырның авторы Роберт Тимербаев үз башкаруында аны кабат Хәния ханымга бүләк итә. Димәк, көчле алгышлар белән каршы алыгыз сәхнәдә Роберт Тимербаев. Thank you.
Зорафат, құрметті достар, бұл жерді өзім ижат тәм де мен бірінші тапқыр өзім басқардым бүгінгі сахналасып, чүнки Хания юбилер қарағас, атказа кетел мәнім. Зорафат, иқтибары қыдысын. Яна сахнаға мен өзімдің тұрмыш іптәшім көріп үйренген Фәриде Темірбаевны шақырам. Фәриде! Ғайлә бәхіті, көңіл тынышлығы тілейбіз. Міне бит, міне бит. Аллаға шүкір, программамызда хатын қызлар да көріне башлады. Менің міне бұл сұрау бұршы қаман. Хани опа, хатын қыз бетінде олай ма? Әне қалға, Салават абыйда, тағын сәхна артында бір жерші тұра, брат деймін дәшелер, Хания брат. Илнас турында айтасыңдыр, әйе, шыннан да. Хания ханым белән бик якын дуслар, Салават әфәнде дә, Илнас бах та. Шуңа күрә улаңа Хания брат дип эндәше. Димәк, сәхнәдә Илнас брат. Илнас бах. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт чын күңелдән. Легендабызны, Хания апабызны чын күңелдән фырсаттан файдаланып аңа шушы бәйрәме белән котлап, исәнлек саулык телесе килә. Без инде кичкенәдән аны тыңлап үстек. Минем үз гомеремдә шундый бер теләгем бар, шушы шәхесләр белән сәхнәдә кайчан булса да бер насип итәр микән, бергә булулар дип. Аллага шөкер, бер генә насип итмәде, инде шушы матур сәхнәләрдә бергә яшибез дияргә дә була, һәм киләчәктә дә шулай булсын ие. Аерма Ходай саулыктан һәр вакытта да әлбәттә саулыгын исәнлеген биреп торсын. Сауылы, тазалы, сауылы, таныдар
мыйық дүния малына байылып бит олыдыр айлық болмаса таза саулығың не пышағыма байылып айырма құдай айырма дейсәліктен саулықтан тұрмышым безәгі болған саулық деген байылықтан айырма құдай Новая оригинальная постановка ансамбля танца «Казань». Хореографический спектакль «Казан». Хорале, мен айтам, сын Ханья Павит юбилер бүгін. Так. Айтам, ол бүгін ял етсін. Так. Біз аңа сюрприз әзірлейбіз. Өзі кібік хулиган кішіні сәхнеге шақырабыз. Ай, қарале, сенде де үміт шатқылары көріне башлады нихаят. Шылай тұрып, дұстылар, сәхнеде Ринат Рахматулли! Ханья апа, көбік кішілер жер езінде көбірек бұлсалар еді. Шылай бе? Аның қарметілі құлыша өпматур жырымды біле кетен, әйтсін санынды ғашқа. Yaptılarım böyle yol arıyorlar. Mima tügel ey senin sanın
Әрбірсіміз әрілгеннен соң Сені көрмен ішек түзәріні Не қорсаң да үшін әманы Сені үті алмай менді Гүзәлі Не қатүгер әйтсің саны дұғашқа Не әрілген құны бір сайры ой Не қатүгер әйтсің балы қаратына Шәшәкләріне мүйе сайлы Şeşeklerine niye sayılıyor? Mima tügel et sinir bal karatında Şeşeklerine niye sayılıyor? Şeşeklerine niye sayılıyor? Өзіңізге рахмет, Ринат Рахматуллин. Нәрсе бұл? Нинди сон бұл, 4-0-лік, нинди шот бұл? Ну, юбилярға стриптизер. Қазір бет шулайырақ, влиятельный әзірек зұррақ кішілерге бөлекке стриптизер шақыралар. Йоқ, әнекеш, ол мода көптен өтті енді. Қазір влиятельный тонылған ханымларға стриптизер түгіл Әрістем Закировны шақыралар. Бүтінісі дейерлік тұрыш болдықлы ханымнар, олар барысында ауылдан шыққанлар. Ауылда туып өскенлер. Әм, Рүстем Закиров келе юбилейға. Тәгәрәткен бәрәңгіні сұзып жибәрә. Әм, барлық ханымнар да еш шатларын ескен шырып, көз ешлерін түге-түге мұңайып, мұңланып тұңлайлар. Так что, сәхнәді Рүстем Закиров! Yaşa ular atıl, şalanın yaptığı
Хайырлы кеш, хөрмәтле тамашачылар, Рина Рахматуллина әйтте, Хания ханым шикелле матур, яшьчылар, матур кешеләр күп булсын дип инде мин тагы да үземнең теләгемне дәвам итәргә менә аның иптәше, ире Габдулхая бу шикелле дә кешеләр күп булсын ирем менә шундый коллективны барлап өчен тикләп, ишә еллар эшләткән өчен аңа рәхмәт әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт. Карале, Рөстәм абый. Ау. Мин әйтәм, Дегенәй, Урсал тауы Франциядамы, Швециядамы? Ну, брат, үтерәсең син. Менә бу сорауны Салават абыйң ишеткән булса, кирәгене бирә иде точно. Ярый әле. Нәфхәт абый чыгып килә. Ә Салават чыккан булса бетерә иде. Әйдә иглан әйтәбез димәк. Әйдә. Сәхнәдә Нәфхәт Нигъмәтуллин. Oh,
рахмәт, искәнем. Хәйрле кеч, хөрмәтле тамашачылар. Инде шуннан да мына бу җырдагы син үзем беләк дигән сүзләр Хәниягә таңга килә торгандыр. Менә 30 елдан артык сахнадан татар башкорт халкына илаһи моң бүләк иткән шәхесебез безнең Хәниябез. Әле күп еллар сезне тамашачыларны сөендереп торсын. Шуңа күрә әйтәсе килә Хәния, йөрәкләребез типсен. Әле җырларга безгә күп еллар насыйп булсын. Рөстәм абый! Рөстәм абый! Булды! Кара кыздылар, ә? Барсы да әйе, җыелыша, сәхнә артында бар да тәртип, все в порядке булды. Син дә мин әйтәм, безнең заман стиленә якынлашасың әкренләп. Тукта әле, сезнең заман стилегезгә якынлашырга язмасын. Менә безнең замандагы стиль бөтен Советлар Союзында шаулап торган караван сарай дигән төркем бар иде. Менә аларда стиль иде, ичмасам. Башкорт фольклорындагы җырларны заманча яңгыраш белән башкарып күп мәгънә җиткерә алдылар халыкка. Кадерле дуслар, бүгенге кичә безнең кунагы юбилярыбызның якын дусты, легендар караван сарай ансамбле җырчысы Артур Туктагула. Каршы алыгыз дуслар! Калмагын, хәйерле көн казандар, ысын күңелдән Хәния апайды котлайым. Һәм Башкортстандан, һәм үземнең Ырымбур яктары сәламдәр алып, сәламдәр ебәрделәр. Хәния апайды бөтәһе лә яраталар, хөрмәт итәләр, һәм киләсәктә лә көтеп калалар һәр вакыт. Һәм киләсәктә лә шулай Башкортстан, Татарстан дуҫлығы һүрелмәһен, шуға ла өр-яңы яҙған йырымды һеҙгә бүләк итәһем килә. Башкорт-татар дуҫлығына ни итә? Ҡаршы һүҙҙәр беҙгә кем әйтә? Киләсәктә шулай бер-берен күтәреп йәшәйек, йырмыңдар бер, ғөрөф-ғәҙәттәрен бер. Берҙәм йәшәһә, киләсәк быуынды бергә-бергә тәрбиәләйек. Дусларны, туғандарны күрсе башыла күңел, йыллалар бір жырмаңларда бірге яшау бик жеңел. Сіз дусларны, туғандарны күрсе башыла күңел, йыллалар бір жырмаңларда бірге яшау бик жеңел. Башқұрттара дусларына не жетә, бірлән яшәүләргә қаршы сүзләр келмәйтә. Тәрҗемәнең безгә ишек кирәге, хуплайыкшы бердәмлекне, дуслык тормыш терәге. Телләр охшаш тәрҗемәнең безгә ишек кирәге, хуплайыкшы бердәмлекне, дуслык тормыш терәге. Башкортстан, дуслыгына ни җитә, бердәм яшәүләргә каршы сүзләр димәйтә. Шәүләргә
чәчәк басын илебез, бәхет шатлык белән генә тулы булсын иебез. Уфа Казан юлын үтәр якыная аралар, уларыбыз елыш якта күрешәбез бер Рәхмәт! Рәхмәт сезгә! Бүгенге кишнең официаль рәсми өлешенә дә тукталыр вакыт җитте, җәмәгат. Иң беренче чиратта әйдәгез юбилярыбызны кабат сәхнәгә чакырыйк. Каршы алыгыз, дуслар! Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи! Әмінді дұстар, мен бік шатланып әлігі сәхнеге Татарстан Республикасы хүкіметі есімінден құтлау сөздері жеткерер үшін Татарстан Дәулет Советі рәйісі орынбасары Римма Атлас қысы Ратниковыны шақырам. Хайырлы кеш, мұхтарам жәмәғәт, құрматлы Хәния ханым. Ихлас күңелдән сезне матур юбилейгыз белән тәбрик итәм. Сез гомерегезне татар җырына багышладыгыз. Сез Татарстан Республикасының халык артисткасы. Һәм бу матур, мактаулы исем генә түгел. Сез чын барлыкта халык җырчысы. Рәхмәт сезгә. Бу Хәния каян алам икән? Яшәргә көч, иҗат итәргә көч дип менә сукланып карап торам. Ул әлбәттә туган җирдәндер ул көч. Башкортстан, Татарстан җиреннән. Ул әти, әни биргән табигый сыйфатлардан алган көч булырга тиеш. Мин шулай дип тоям сезне. Ул әлбәттә Аллаһы Тәгалә биргән талант. Менә киләчәктә дә халык мәхәббәтеннән аермасын Аллаһы Тәгалә сезне. Исәнлек бирсен, саулык бирсен, илхам бирсен. Ә без сезне яратып, алкышлап яшәрбез. Амин, амин. Татарстан Республикасы Президенты указы. Күп еллык иҗади эшчәнлеге һәм татар музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе өчен җырчы Биктагирова Хәния Фәрхислам кызы Хәния Фәрхине Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләргә дигән Рустам Нургалеевич Миниханов. Мин бик бәхетлемен. Ике республика баласы булуым белән, ә инде Татарстаныбызда матур, югары дәрәҗәдәге статуслары биргән беренчесе халык артисты, атказанган артисты статуслары. Һәм менә бүген шушы хезмәтемне күрүләре өчен Татарстан хөкүмәтенә һәм бүгенге Рөстәм Нургалиевичка һәм татар халкына мең рәхмәт. Әйтәбез, һәм инде менә шуны әйтәсем килә, Рөстәм абый, карале. Безнең заманда да шулык инде ул. Шулык сандугачлар сайрый, шулык балыклар йөзә, шулык җырлар, шулык биюләр. Берәйбер дә үзгәрмәгән, бары тик кешеләр генә үзгәрә. Һәм шуларның өстәвенә бәяләр үзгәрә. Бәяләр хәтле бер нәрсәнең дә үзгәргәне юк әле, җәмәгать. Ярый әле, Хәния Фәрхи бар күңелне юатырга. Менә монысы артист Хәния Фәрхи.
Әніңнің де юбилей білен. Ой, матырлар, рахмет сізге, чешеклер. Поздравляю вас с юбилеем. Я приехала из Тольятти. Желаю вам счастья, здоровья и всего самого наилучшего в жизни. Амин. Тольяттиға сәлем, балақайым. Рахмет. Жырға да сойлап қына шығалар бейт. Шынан да Сорапа Садыкованың легендар композиторы сатын қызлары біз арасынан жыры яңғырады халық сүзлеріне. Яратам, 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 қадірлі дұстылар. Яратып яшым мен бұ тұрмышыны, сізіні, барығызыны да. Шушы золда отырушыларға ғына түгел, жырларымын ұзатып барған, тұрмышымда әр уақытта, ауыр шақта да, бәхітлі мезгілілерді де иңнәрін құйып тұрған. Сізге дұстыларыма, ижетташыларыма, бұ жырым, әр біріміздің, исен болғаннан кейлеріміздің ғұмырлары ұзын болсайды деп, әйінді бақи дүнияға күшкенлеріне баш иіп біз аларына іске алу жыры болып яңғырасайды. Отыр әлі, әни, яннарыма.
Әзіздердің ғазизәнейім, Тәния, кішкенеген абойлы олы үрәкілі. Юбилер біз, Қазарстанның қалық әрсесті. Бізі рахмет. Тәния Бәрхи! Ән еші енді құтлауларыны алмасыға қабыл етмеске мүмкен. Туған көн бетміне шушының үшіндір деп өлемен. Ә, жегітлер, әлбетте шулай, Хания ханым. Тауын бір қат кіші алқышлар құтлап. Қызғанша қашы менің туған ауылым бітті. Ә, 38 ел бойына мен сағынып, зарығып ешедім. Еллар ұзған сайын сағыны артқаннан артағына бара. Ауыл юқ десемде, қабірлер, ятим болса да, мен бәхітлімін, шынке менің қояғына баруыма қарамастан гастролерді. Жүрклерін кен етіп ашып, қабыл еткен, туғанлардай қарша алған қунақ еткен дұстарым бек көп. Хамшылар арасынан әлбәтті әлдірмеш ауылы, ауылдашыларым деп әйтсем де артық болмаз. Әйдәгіз әлі қадірлі дұстлар, туған елі бізні, туған жері бізні, туған негізі бізні, қадірлілері бізнің қадірлерін біліп, рахатленіп ерші келедіп, бар бізнің да туған ауылларына бағыршылап, шушы жерні енеден бір қат, басқар етші. Ерлаған сайым, еңар
Қошан келер екен деймін. Міне қазір айтасың енді қошан келесің ба? Концерттан соң жиылып ұшамыз Алла бірсе Америкаға. Барамыз. Міне ол мош, міне ол мұң, міне ол тауыс, міне. Көрдің мейінді біздің заман жыршыларын, ә? Шәп, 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 шыннан да көзлергіне тимәсін, қорап, ғұрурланам, сұқланам. Жан достым деп, бик тіләп шақырдым де аны хақында юбилеріміз. Сәхнәде Илсаф! Қошам бұ дүнияда, құшағыма сені оламда. Құшық әлі екеу бірге ұшқан, екеу гіне білген ғалемге. Екеу гіне білген ғалемге, құшағыма сені оламда. Екеу гіне білген ғалемге.
тиесем киле кислерімне. Бір кімнен де тұрмай ешері, кислерімне тұрмай ешері. Бір сиесем киле шашылап, кислерімне тұрмай ешері. Бір сиесем киле Кеш хөрмәтле тамашачылар, бер-ике генә сүз. Хания Фәрхи ул безнең тарихка кереп кала торган җырчыларыбызның берсе дип атар идем. Аның белән аның гына бәйрәме түгел бүген. Бөтен татар халкының да бәйрәме дип уйлыйм. Чөнки ул безнең Илхам абылар, Әлфия апалар, Флюра Сөләймановалар һәм дөньялар кебек тарихка языла торган җырчыбыз. Ек гармоннар уйный белсәм, яңа җырларымның берсе. Бибизармыннар уйный белсәм, матур кез узар идем. Авылыма җаннар кертеп, урамнан узар идем. Шапларыны искә алып, кишу ел ясар идем. Мин гармуннар уйный белсәм, телләрен басар идем. Яш шапларыны искә алып, кишу ел ясар идем. Мин гармуннар уйный белсәм, шундый сүз дәрәр идем. Ишеләрнең табанын уттай кыздырар идем. Мин гармуннар уйный белсәм, телләрен басар идем. Яш шапларыны искә алып, кишу ел ясар идем.
Janlar kirtip uramdan uzar idim. Yıllar bunlar oyni bilsen tillerini basar idim. Yaşaklarını iske alıp kişiyi yasar idim. Yıllar bunlar oyni bilsen tillerini basar idim. Yaşaklarını iske alıp kişiyi yasar idim. Yaşaklarını iske alıp kişiyi yasar idim. Yaşaklarını iske alıp kişiyi yasar. Kazanan artisti İlsev. Mine bugün nişe jırşı kutnaştı değil mi? Eyi. Ul her birisinde hürmet item, yaratam, bik hürmet item, bik yaratam deyip şakırdı yübileğe. Eyni şirattağısın, bu kunağımızını yaratasın mı, hürmet itesin mi deyip sorakış, bulay deyip cevap verdi. Yaratıp hürmet item dedi. Mine bit. Kızık. Kim ekan ol? O'ylab qara hali. Men bilmayman, balki tomoshachilar bila turgandir. Ha? Hamduna Temirg'aliyeva! Yeah.
Зур рәхмәт. Хәния бәгърем, син мондамы? Йөрәккәем, кил монда. Бәгърем. Масса беренчесе. Рәхмәт, хәндәр. Менә масса. Чиста, символистский бүләк. Җир сәнгатында аккыш булып йөздең бәгърем. Аңладыңмы? Киләчәктә дә йөзәргә язсын. Аккыш ялгыз булмый. Габдулхаин белән бик матур итеп, тигез гомер белән яшәп, балаларыгызның игелеген күрегез. Хәмдән апа, бик зур рәхмәт. Мин башта җырларга өйрәнгән башлаганда, мин сезнең тавышка ошатырга тырышып, җырлый башладым. Мин чын мәгънәсендә яраткан якташым, җырчым һәм укытучым дип сезне саныйм, туганым кебек күрәм. Рәхмәт бүген бәйрәмемне олылаганыгыз өчен, статусымны тагын да күтәргәнегез өчен. Исән-сау булып бергәләшеп җырлашырга язсын. Бер генә сер, Хәмдән апа белән мин хромкада уйныйм, Хәмдән апа баянда уйнап җырлашып утырган чакларда бар безнең, булсын әле. Саттым серне. Берне җырлыйм. Халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева.
Хәния ханымның яратып, хөрмәт итеп чакырган яңа буын җырчылары да бар. Кем-кем әул инде җырчыларны белә торгандыр. Менә кара, а? Менә монсы. Оо, монсы инде әлбәттә бер сүз юк. Каршылыгыз дуслар, Филус Кахиров. Менә бит, менә. Филус. Филус Кахиров. Яшлекләр үткән, оныткансыңдыр син мине күптән, оныткансыңдыр сөймдер шул сөймдер, язмышлар шулдыр, ялгышлар. Инде шуннан да бүген Хәния апаның шундый олуг байрамы, шушы байрамы белән чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Әле җырлары, моңнары белән сезне дә, безне дә озын-узак еллар шатландырып торса иде. Иң мөһиме Ходай Тәгалә аны рәхмәтеннән ташламасын. Менә шул гына.
Елеус Кахиров. Қаралы. Оу. Рустам ағай. Оу, үшкенім. Сәхна артында күлдіресің да күлдіресің түрлі мәзәкілер сөйлеп. Әйде енді, Керар, ұялма, әйделі, мәзәк сөйлеп жібер әлі. Тамашашыларымыз да рәхәтләніп күлсін әлі бір. Ә? Шулай дейсің ме? Мына бит, мен генә деймін, тамашашыларымыз да сұрай. Інім, білесің ме? Һәр эшнең үз профессионаллары була. Менә мин, мәсәлән, кеше хезмәт хакына кул сузырга яратмыйм. Шуңа күрә нәкъ менә мәзәк сөйләү остасын, профессионалын сәхнәгә чакырсак әйбәтрәк булыр иде. Кем инде ул? Кем инде? Әлбәттә Раил Садриев. Раил Садриев. Хәерле кич. Мин дир Ханияның юбилейди. Размер жулдырыйны білмейм мен. Ну, мұнда Мишарский, Буинский, Сахар. 50 кило орнына 5 кило кризис. Міне, бұлада біз Мишар деп өзімізді күкірек киіп, бие халық деп, қаймағы деп атамыз. Ха, татарның қаймағы деп. Әйме, татарның қаймағы деп, біз әтігілер, Башқұртстаннан келгендер. Алар татарның смагы. Чөнки Мәскәүдән безгә караганда ике тапкыр ерагырак торалар. Киләләр дә монда. Мәскәүне алган шикелле Казанны басып алалар да бетте. Менә бүген дә шул. Әле мин нәрсәдән чыгалар. Ух, яратам шул авылны, чөнки президентлар шуннан. Җырчылар шуннан. Менә монда чыккан бер шәһәр баласы булмады әле. Гагарин да ауылдан шыққан, білесіңіз келсе. Теге бір сәйткен бейді. Ауыл күгіндегі елдізларыны мәңгілікке жанға бір кеттім. Өзігізге бұлсын шақарығыз, бір кеш күндім жеттім мен кеттім. Ола, өзігізге бұлсын шақарығыз. Ауылда мен әбеді шуқ болып өсәсің енді, атнаға бір мұнша. Әбет, ненде ақыллы кішілер ұқытқан біздің, ақыллы кішілер ата-аналарымыз болған, тәрбиелеген ішік. Менім күрші Сәлімге бір кіші оқиды. Атнаға бір мұнша кіресің енді. Шул бір киімнен келесің мәктепке. Оқытушы жазып жіберген дневник на. Сәлімнен нашар ескіле Сәлімні юығыз. Міне аның әнісі даяр кедәтісі күті-күтті ғымыр бойы. Нинди фикір елері екінші күнді дневник қазып жібергендер оқытушыға сәлем. Сәлімні існәрге керекмей, Сәлімні оқытығыз. О, әрі, ауыл. Вот шыла. Яратам Ханияны, ғұмыр бой яраттым, сөйләп тұрмын вақыттар. Мен өзім білен бірге, пәрі, бүтін мұнда келелмеген, келіп еріше алмаған бұл сахнаға, яғни юбилейлеріні құттықтарға жиынған бүтін татар ауыл артистларын, эстрада йылдызларын шақырдым. Пәрилерін, өзләрін түгіл пәрилерін. Аны түгісінден башыйбыз, аның ол екі туғанымы, үш туғанымы, шедвирайордны, трайордны, үшілай сейділерген амалар, бірсі-бірсінің яқлар үшін салават дегенлер де мұнда бейді. Ярар, қая сені, пәрие. Зәкеш! Зәкеш! Қая ол? Давай, қой болса кәне. Түгір бұтығын іші деп өтігір. Давай, түгі, үйек-үйек қойы. Қайыры кеш, құрбәт ұлыстар, қадірлі туғадар. Туғат тұбашалар, туғат бұлбағадар. Давай, погромше, давай. Шоқыларда зихіне бірі бік діз юғалыта. Жараларымның сөзлері де бік діз ұдыта. Шоға күрә бір мадитор қойдым қаршыма.
kapıyor tarlar bulgan şakta yeşer gebula yok yok bir bir sözler burada yok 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 kaydası bu da burada sözler koya sözler yok Alfred Kadir'e koydu. Allah da bunda yok. Ne? Biz Kadir'e bile dişe adı dua tere tere yoruldular. Şuna ne? Ulu benim sistra bir adı brat. Şuna bir adı brat dinleşem. Yara kim silahım? Spasiba. Kim adı? Gabdülfet Safi Karşalıkız. Şolay karahanımın Hıslarımla tıymışım Hıyalımda sevdim seni Gönlüm seni kışım Sen kapın kırışınlanamay Üzülgün şabıkları Yaraktığı hıslarımın İç olgan şakları Niyaz Celalev. Kıra Ünsar, sizde karşınızda Tatar istradısının en popüler şişesi Niyaz Celalev, bakar. Kışık übesiler gile Gilesiler gile yanına Salkınlarda minadaşıp yerim Gabdülhayğına bizge nişat iddet Yeşilseler gile aşılsınlar Xaniye apa bilen gel berge Berge bulayım Gagil bir jırlı Rahmet sizge minim tamaşaçım Rahmet, bilse rahmet Firdüs Samayev Kazan, hele kular Kular, Agadaba, Bayekhani, Sibayev Efsa, kular Kazan, hey, kular, Bayekhani Tugel kışın sayrıdır bir sandugaç Sandugaç biz gani paço Firdüs Samayev bulgaç Eyde eyde sandugaç Ütesin ütregemeri Singin on yalasın Minim yeşilegemeri Eyde eyde sandugaç Singin on Minim yeşilegemeri Sahnelerge şıkkan Firdüs hatın balası bilen Baltaş balayın iyerken üzüp alasın bilgen Eyde Firdüs biyetsin dir ki dirip kensiydi Şul şagında sahnelerge kolum siber konfiydi Eyde eyde ütesin singine Minim yeşilegimle mersin kazay Esa Başı artındaki talda üzdürüp sayrı bir kış Sayrı yılcaylarda gene işletin mi kızıkış Eyde eyde ütesin singine Minim yeşile gemere Eyde eyde ütesin singine Onlayalasın minim yeşile gemere Kullar kazay
Bilsem kirmi haber bilmi sandu geçta sayramı yürekeyim sinden başka başkalarını sayramı eyde eyde ütesin singin onlayalasın milim yeşil egemine eyde eyde ütesin singin milim yeşil egemine singin onlayalasın milim yeşil egemine kullar Ulat, gelesin. Başı başı, karşı biz başı gendiler. Tiz yine, şalt minim bilen. İncirlağan de buylar var, eyle. Rısam abay. Karalı, tiz yine bir sorağa cevap bir ele. Eyle. Hani o babız, mene sehnede nişe yıllar indi o? No, tıkal yine cevap bir almayım, no, 30 yılına vardır indi. Karalı, 30 yıl, min eytem 30 Yıl nişe mekansız, kupma şeşekler, yüzlegen jırlar, distelegen kliplar. Hatırlasanız Haniyeva hanımının repertuarında Kunak İgit diyen bir jır var idi. Hatırlıyorsunuz mu? O jır aslında Kunak kızı diyen jır bulgan iken. Anı Haniye payında fatın kız bularak Kunak İgit deyip uzgartıp jırlagan. Hazır bugün sizden kızırgızga. Kunak kızı deyip başkaralar Artur Marat duyeti karşılığız. Kışlı alkışlar bile karşılığız. Aşırgan tina kız Yaşıyor yürek ne yandırır Kite şu sağını kaldırır Şırgatın giden mi diyüven Bir meyrem yumayıp külüven Şu yaktan alamın kuzum bin Ya hıdan yürşüsün tuzumle Yeah.
Бигзур, рахмат сізге. Хәния ханым, сіз сұраған жеріне қайыр башқарабыз. Роберт Абай Мүңнөлін сөзлеріне Ринат Ғұбайдөлін нежат екен. Әгер мені бік сағынса. Татарстанның от қазанған артистлары Артур Мұрат дуэті. Мұна білесің келсе иқтибар айт, мұна қорас бейсіккен. Мұнда бір фамилия онна Хәния ханым ғұмымен «Яратам» деп язып қойған.
Мен әбет, қызыл қалам білән, между прочим, біздің заман вәкілі. Ярарын, ярарын, сузма енді, әйт кім екенлігін. Демек, сәхнеде Раяс Фасихов. Раяс Фасихов, фаршалығыз ұстар. Сидем, бутырмышның шатлықлары, син болғанға мен қанатлы сүйген ярым. Син болмасаң, ұшмас сидем махаббатның көклерində, син яшисең көңілімнің түрлерінде. Masam ışmasıydı mahabetnin kuklarında Sen yaşıysın kumulümnin türlerinde Рахмат. Хәния апа, бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар. Беләсеңме?
біздің буын дегеннен мына қазір сахнада сахна артында шығырға әзірленіп тұратырған артистіні құтларға шығушы артистіні хәтта юбилярыбызның Хәния ханымның туғаны деп иғлан етсек те мүмкін. Шулай ма? Білесің мен үшін. Чүнки алар икісі де бір шырда башлаған, бір уақытта башлаған жыр сәнғатын. Аннары алар икісі де Башқұртстан яғыннан. Алар... Тоқта! Білдім! Білдім! Йоқтар енді білмегенсіндер. Рұқсат ит өзім иғлан етіп алды. Най етіп қара, ялғышсан қараны. Мен ялғышмайым. Құрметлі тамашашылар, сәхнәбіз түрінде Айдар Ғалимов! Башласаң да, ялларыңның фәлән бестесін. Қуанатыңны жиллер қайырмасын, езлеріңнен шатлық кетмесін. Қатын қызының яшын сұрамайлар, өзәлік әм сүйу мәңгілік. Өмірің бойы, яшілігіңді яша, ғыны ябызға сихри әмір. Шын сұрамайлар, өзәлік әм сүйі мәңгілік. Өмірің бойын, ешіліңді еші, дүния бұзымып сихри әмірі. Қанатыңны жиллер қайырмасын, қайырмасын маздан еркеден. Білен түннәрі тұлсын, шатлық білен тұлсын ертәлләр. Қатын қызының ешін сұрамайлар, өзәлік әм сүйі мәңгілік. Өмірің бойын, ешілігіңді еші, дүния бұзға сихри әмірі. Башласаң да, елларыңның фәлән бестесін. Езләріңді ұлаш нұр балқысын, өзләріңнен шатлық кетмесін. Қатын қызының яшын сұрамайлар, өзәлік әм сүйі мәңгілік. Өмірің бойын, ешілігіңді яша, дүния бұзға сихри әмірі. Рахмат достарым, мен әлбетте жырларын сайлағанда Ханияға тура келе тұрған жырлар сайларға тырыштым. Дұрысың екенде көптен бұл жыр сахналарда яңғырағаны жоқ еді. Шуңа да ең бірінші шушы жыр көңілге келді. Қатын қызының яшын сұрамайлар. Әлбетте біз Ханиядан оның яшын сұрап тұрмаймыз. Біз оны былай да білеміз. Шулай да оның әрбір сөзі, әрбір ежегі тура келе оның тұрмыш жолына. Ханияның өз жолы болды, өз жырлары, өз стилі, өз нендедір имиджі әр уақыт. Шоның бірін ол айырылып тұрды, шоның бірін ол Хания болды. Ешкерсіз достық болды шушы елларда, әр уақыт тұрмыш бойынша.
ишкерсиз, ниндир якын достук мен ар вакыт алар артынан, алар дегеч аңлыйсыз. Салават белән Хани артынан ничектер ярыга тырыштым. Ә шулай да һәр бер гомернең, һәр бер елның, һәр бер мизгелнең үз матурлыклары, үз кыйммәтлекләре дип әйтер идем. Ашыкмагыз еллар, ашыкмагыз. Хани Фархига, аның юбилеена багышлана. Yazlar arasında Kupme yaktı izler salasın Yıllar yığın İngnen alıp taşla El yeşlikte kille kalasın Yıllar yıllar Aşıkmanız elin Aşıkmanız gümer atlarım Aşıkmanız Yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakları Yıllar yıllar Aşıkmanız elin Aşıkmanız ömür atlarım Aşıkmanız Yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakları Jey, suza şeşeklerin Başını eğlendirerek hoş isim Bu belektey maturlıkma gizip El jeylerdek ille yaş isim Yıllar yıllar aşıkmağız elin Aşıkmağız ömür atlarım Aşıkmağız yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakları Üzler gitken altın çeşit yava Üttenlerinin mellek öz yaşı Yazlar, jeyler, küzler şikilli Her gümüşün maturuz yaşır Yıllar, yıllar, aşıkmağız eli Aşıkmağız ömür atlarım Aşıkmağız yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakalarım Yıllar, yıllar, aşıkmağız eli Aşıkmağız ömür atlarım Aşıkmağız yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakalarım Aşıkmağız yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakalarım Aşıkmağız yazılarımın yarısı Üzülerimin mumsu şakalarım Ашыкмагыз еллар. Ашыкмагыз. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Кисең соң. Айдагыз, айдагыз. Мында. Бул да тынычландым, күрмисең мендей. Булар нәрсә? Нәрсәсең бу? Тукта, так. Менә җайлагыз, җайлагыз матуррак. Так, булды. Менә кеш, нәрсә бу? Барсы да булды. Мин Хани апаны бүлмәсендә бикләдем, булды. Нәрсә? Nek, ишекне яптым. Хәни апаны бикләдеңме гримеркада? Әйе. Юбилярнымы кем бикле инде син нәрсә? Ярар, йөрмәсен монда безгә мишать итеп. Туктар. Без бит эшлибез. Менә бит күрмисең менә үзенә сюрприз әзерләде. Күрмәсен әле. Тукта. Киттем. Мин киттем Хәни апа артыннан, яме? Бар чакырмаган. Хәзер. Рустам абый. Әү. Әйтәле алкышлый торсыннар. Дуслар, алкышлый торыгыз әле. Татарстанның халык артисты Хәни Фархи. Хәни апа, тикшердек, все в порядке.
Рәхим итеп отырыгыз. Ниһайәт, шулай шул дустлар, бүген 55 яш толды, ветеран труда, пенсионерка. Қорықмайша отыр, өзің отырып қарадың. Сюрприз. Хәне апа, сізгә сюрприз. А-а, біз кеттік. Исенмысыз кадерле дуслар һәм җәмәгатьләр. Мин Татарстанда беренче мәктәбе түгел, шуна күрә әйттем. Мин татарча аңлыйм һәм сөйләшә беләм. Добрый вечер, дорогие друзья. Как вы понимаете, я здесь сегодня не с официальным визитом, а по очень важному случаю. Дело в том, что я просто не мог пропустить юбилей такой потрясающей исполнительницы, как Хания Фархи. Скажу честно, я сам уже давно являюсь искренним почитателем вашего творчества. Благодаря вашим песням я очень хочу лично увидеть Альдермыш. Никогда не был в Пестрецах, но тоже по ним скучаю. И я всем сердцем проникся культурой Татарстана. Россия очень многонациональная страна, и у каждого народа есть ярчайшие представители, чье творчество радует и объединяет всех жителей нашей великой Родины. И именно это делает нашу страну единой. Уважаемая Хания Фархи, я поздравляю вас с юбилеем и желаю долголетия вам и вашей творческой карьере. Исянмысыз, кадерле дуслар. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень искренне радостно находиться в этом прекрасном зале. Почему? Потому что сегодня юбилейный вечер потрясающего человека. Это очаровательная женщина, мой хороший друг и главное – это самая легендарная исполнительница нашей республики. Хания Фархлисламовна, я от всей души благодарен вам за то, что вот уже долгое время вы являетесь той величиной, если хотите, путеводной звездой, на которую ориентируется все начинающие исполнители, настоящая примадонна татарской эстрады, эталон стиля и добросовестного отношения к работе. В ваших песнях отражается самобытность и ширина татарской души. Я от всего сердца поздравляю вас с юбилеем и желаю скорейшего достижения всех намеченных планов, результат которых, несомненно, порадует всех поклонников вашего таланта. Почему? Потому что вместе без булдорабас ебит дуслар. Я думаю, Владимир Владимирович меня поддержит. И, конечно, я не мог приехать в гостеприимный Татарстан без подарка. Встречайте звезды эстрады. Yaşlı kutunla ışık
Вот куштанайшы, вот бүләк буйсмасам. Рахмәт, Люза, рахмәт, Люза. Дорогая наша Примадонна, театр «Кукол Алина» из столицы нефтяного Татарстана поздравляет вас от души с этим прекрасным событием. И разрешите вам преподнести такой маленький сюрприз. Вашу копию двойника из проекта «Звезды и куклы». Сюрприз, нокла. Я думаю, я скажу несколько слов по-русски. Желаем исполнения желаний и сбывшейся мечты из мира грез, красивых, романтических признаний и миллионы, миллионы алых роз и миллионы поклонников. Спасибо огромное вам. Сәләмәт булыгыз, без сезне яратабыз. Габделхай абый, буталмаса ябай. Бәхетле булыгыз. Осы дустым, рәхмәт. Куршак кылык матур бей. Қадірлі достар, иғтибар, енді бүгінге кешіміз барышында біз әлігі коллективіні тілге алған едік. Сәхнеде рус шалатып әйтсәк, тот самый ансамбль жәмәғәт. Хәния Фәрхина ижат юлы башындағы ең бірінші юлдашы болған ансамбль. Бәйрәм ансамбль. Һәм юбидарыбыз, Хәния Фәрхи. Һәм қадірлі достар, енді соңғы юлларда тағын бір қат, популярлашып кеткен Әлфия Бабдалығының репертуарынан жүрбіз. Нәпқа дұстым Нығматуллин жырлаған, мен жырлаған. Залда отырған. Авторыбыз, туған апыым кебі. Ренат Мұслимов сөзләрі, Рим Хасанов күйі. Сілген шешектер.
kadar dostlar. Mina, etim turunda. Bugün elleniler eğitiriydim. Eğitip bitirelmeyim. Talyanı bilen ul. Bizini terbiyeledi. Kileli yoktaş. Başkırstan cegüte İlnur Sattarov'nı bilmeken bunda zolda kız yok. Эстрадасының иң дәртле, иң шаян жырсысы Хания Фәрхиби Тахирова. Хания Фәрхи. Юбилярыбыз, халык жырчысы, Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи. Һәм инде сәхнәдә аның иҗатташ дуслары. Рәхим итегез. Хөрмәтле кадерле тамашачым дип әйтергә хакым бардыр минем бүген сезнең алдыгызга чыгып. Һәр берегезгә бүген минем белән булган тамашачыларыбызга җырлы моңлы милләттәшләребезгә бик зур рәхмәт. Ә менә хәзер җырлаган шагыйрыбыз siz bizge, bizlerge, her biri bizge de hayırlı yollar, hayır fatiha dilep kalıgızı. Yeniden Elbiye Barif yutarından bir zir. Dostlarım bu, siz benim için. Oh, my love, I'm getting over myself.
Хөрмәтле мәскәүлеләр,